L'infiltration d'eau a endommagé notre caravane, alors nous avons entrepris des travaux. Tout d'abord, il fallait enlever l'auvent. Il était endommagé, cet auvent, donc il a fallu s'en débarrasser. Tout le bois du mur était pourri, ainsi qu'une partie du toit. N'ayant pas de grange ou d'un endroit pour entreposer notre caravane, nous avons dû mettre une toile pour empêcher la pluie du temps que les travaux se terminent. Bien voilà, le bois pourri a été changé pour du bois neuf. On a dû acheter un préfini